Koktwma Awaimungo Kokthai Sitra Sathokya Kokrokno Thepamani Koktwma Swnamani Patimungno Belai Sejamani Sakha Bengalore Tiprasa ni Ojama Takhuk Dinesh Debbarma YouTube Kwbang views Manani bagwi Simino Kokthai Sitra tei Sathokya Kokrokno Thepamani Mwthaknani Koimung Narukha Mwchang Dinesh Debbarma Talsa talnai jora rombo social media Facebook YouTube channel tei kisasuk news channel rokni Awaimungo bori jerai rom phelaimani molestation khlaijakmani tei buini bihigna talangai khalaimani Koktwma mangno nukjakha Kwbang Awaimung khlaijakmani Koktwma Awaimung khlainani no kokthum bedekni samung Fiaba YouTube tei Facebook o views Kwbang Manani naharmungo Simino Sitra Kokthai buma bufa bibi bahanok tei bori jerai rokni bwskango Sathokya Kokrokno Thepamani Koktwma Awaimung khlaimani chini society ni borok rokni bisingo nukjakha aboni koto reflection khlaimani Awaimung khlaijak abo hai Koktwma rokno nugui belai lasimani manjakha chini society ni senai nuknai tei okra chakra rok abo hai keno kokbro kokthum bedekni sakao hasteni tongko songlukurokni bwkhak tei kasawi phaika kotor koksil samung Aboni bagwi o issue no tei Fasala Agartala Press Club o kaisa kokthum panda khalai hasteni joto kokthum bedek website YouTube channel Facebook tei content creator rokno abo hai Kokthai Sitra tei Sathokya Kokrokno rokno Koktwmani Awaimungo tubuya tongnani bagwi Koimung Narukha Mwchang Press Club tei kaini Tiprasa Media Organization Tripura Indigenous Peoples Press Association tei Tripura Photo Media Association motha Abo haikeno o issue no tei Belai Sejamani Sakha Bengalore Tiprasa ni Ojama Takhuk Dinesh Debbarma YouTube o Kwbang views Manani bagwi Simino Kokthai Sitra tei Sathokya Kokrokno Thepamani Mwthaknani Koimung Narukha Mwchang Dinesh Debbarma Ang tini sara naimani ke sini Tripura ni je media ni je awareness nangkukmani kok sini Tripura ni media rok tabung che tamo khlaitong abuni main nangkukmani kok joto media ni bagwi joto je media chalok tongnai rok bagwi ango kokno kchangna muchu chini Tripura ni media rok especially je chini kok rok media chalok tongnai rok basically tamo nang abuna sana muchu First point, sini Tripura sari je tabo Kwbang channel Kwbang cholai tongo baksaba Kwbang YouTube channels nai ahaino ereng khulogo YouTube video upload khlai tonglayo saksang je muchung mani tui je muchung mani tui kok thaino salai post khlai tonglayo ba yang ni kisamisa khawar manma baino abuno post khlai lai kisa salai tonglayo abuno kaisa sini Tripura sarok je media ba je YouTube chalok norok kaisa ya Kwbang basic knowledge tongna nangnai o basic knowledge tamo nang norok kisa bujina nango norok kaisa news chalogi tongo ba news publish khlai tongo once of the old news publication pura Tripura ni borok rok sini nugui tongo bujina rok bujui tongo jeng bo hai Kokthai use khlanya nang tamo khlanya nang ba bom tege phunukna nang bomno sung phunukna nang awo chung jotno saimana nang nai chung sudu kaisa news channel chalogi tongkha hanma singbai choliya ba chung kaisa news ni YouTube channel khulogi jesapana upload khlai tongkha hanma singbai ungya oro kaisa general knowledge ba tongna nango basic knowledge tongna nango je nang bahe ke upload khlai nai sudu views manma wai simi chugya but sini public but sini society ni bahe ke effect nai bahe ke oboni tui normal news ni tui bahe ke boi react khlai ang noro once na nango tabuk especially ang news channel je original news channel chalok tongnai rok nang sanamu chu norok ni main points jodi hopefully je norok saiman na tam khlanya nang ya haipana te oise sawi khna re so that je baki news chalok tongnai rok news channel chalok tongnai rok saimana ni tui borok to haina baksa borok nije news channel chalok yang news na ye ba yang ni news collect khai post khai ri tong views marani bagi omo wan so je borok views man khang income manana nai am subu easy ya wan so ta ko so norok news channel khlok mani ya globo asik easily norok income manai hini ta wan so bi omo bo Kwbang ma ethics tong ojaga wo chini Tripura sarong je channel ba chui tong mani karanam ke je society awareness ni point YouTube ni borok joto kokno bujiang ma bai norok tini ba chui tong norok channel strike jagya ba norok channel no warning jagya mai thau first point ang sanamo chu je chini news channel chalo tong norok especially borok higher khlanya ni bagai sakang norok sanamna nangnai tama eligibility nang bomti high experience nang
bomo hai borok no norok hire khlainani bomti qualification ni nang amono no hiring criteria o hiring criteria bo norok rules and responsibilities rana nang nai tamo khlainai nang tamo khlaina nang ya o je borok norok je executive news reader ba ang thong ba news collector ang thong o hire khlaiteni wo norok rules and regulation kaisa seina nang nai je bini rules and responsibilities tamo norono join klamini yagulo news channel no aboni pore borok nodor hire klamani pore je executives ba noroni employee hire klamani pore borok no tamo klaimania boma hake nor kok saiman boma hake sawimania aboni training rena nangnai at least 1 week ni training phano rena nangnai remani yagulo norok borok field ot klaina nangnai haina tini hire klaika hanma chingbai norok bono immediately field ot tikhlai rahor kange boni je kuno saiman glak kuno sunani saiman glak ba bahike sanani bumtike bo angle news nanani abor borok saiman glak so all basic things rokno je news channel chalo tongnai rok borok hire khlaimani yagulo employee hire khlaimani yagulo o rules and responsibilities do's and don'ts no jotono explain clarity aba haikeno Bengalore Tiprasa team ni Ojama Takhuk Dinesh Debbarma tei Koimung Narukha journalism ni basic knowledge garang borok rokno no TV channel eba kokthum bedego samung khlaina ni bagai recruitment khlaijak thong hanai bureau report chini khorang